الرجيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة بنية القبول إلى حضرة سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dan adalah Abuya Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Beliau adalah seorang ulama besar yang berasal dari negeri Arab Saudi. Beliau lahir pada tahun 365 Hijriah atau 1946 Miladiah di kota suci Makkah. Beliau dari kecil sudah terlihat akan kecerdasan. Beliau telah hafal akan Al-Quran pada usia 7 tahun. 7 tahun hafal Quran dah, Pani ai. Kita lagi halus 7 tahun napa? Mandi di batang. Mairingi kelotok. Nah, ya kalo tapalah. Bisa bakunyung apa? Ya, kalo ai kada bisa. Urang Kelayan mana bisa bakunyung, pindah aja bae rumah. 7 tahun hafal Al-Quran. Nah. Kemudian di usia 15 tahun, Said Abuya Maliki hafal akan kitab Al-Muwatta daripada kumpulan-kumpulan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikarang oleh Imam Malik. Kitab hadis tertua. Umur 15 tahun hafal kitab hadis. Beliau memang terkenal daripada generasi-generasi yang memiliki akan kecerdasan dan ilmu yang luas di bidang ilmu agama ini. Dari sidin, abah sidin, kai sidin, sampai terus ke atas, sehingga beliau itu dalam generasi ke atas itu terkenal sebagai mufti di tanah suci Mekah. Luar biasa memanglah bibit dari nang harat melahirkan akan zuriat-zuriat nang harat jua. Di usia beliau 25 tahun, beliau mendapatkan akan gelar daripada Universitas Al-Azhar Kairo. Ini universitas tertua, termasuk tertua di dunia. Al-Azhar, ya kah? 25 tahun gelar doktor ilmu hadis. Ini luar biasa. Cerdas, cerdas ini, Pani ai, di atas daripada pintar. Ya kah? Cerdas otak tuh, cerdas. Pahapalan, penerimaan dalam pelajaran tuh lakas. Ya kah? Nah, di antara keistimewaan sidin ini bahwa di saat itu, ya, termasuk gencar-gencarnya paham-paham dari nang bubuhan Wahabi, rancak mahantup sidin, ya kah? Tapi hinip aja, kada mau melawani. Nah, pernah sampai satu ketika ulama-ulama bubuhan Wahabi tadi handak berdebat adu argumen lawan sidin, ya kah? Tiba saatnya sidin lawani, sidin ACC, sidin akuri. Ternyata bagaimanapun hebatnya ulama-ulama Wahabi tadi, kalah dalil lawan sidin. Memang orang nang cerdas sidin inilah. Selain daripada sidin ini banyak memiliki murid-murid dari ulama-ulama Nusantara kita, Indonesia, Abah sidin pun kaitu jua waktu dahulu, ketika abah sidin yang menjadi mufti dan ulama di zaman itu, banyak jua ulama-ulama kita yang di Indonesia ini mangaji lawan kuitan sidin. Ya kah? Said Alwi. Nah, kai sidin pulang, Said Abbas Al-Maliki ini mempunyai jua murid-murid nang ulama-ulama terkenal di Indonesia di saat itu. Jadi mulai pakaian, abah lawan sidin beisian murid bubuhan ulama-ulama kita Indonesia ini. Di antara murid nang kai sidin nang paling terkenal Hadratus Syekh, yaitu Kiai Hasyim Asy'ari. Termasuk murid dari pakaian sidin. Jadi memanglah luar biasa, mulai di atas tu datu, kai, abah, sidin orang-orang alim. Di antara nasihat atau kalam sidin, yaitu di antaranya ujar sidin, "Nafsi wa nafasi wa nafisi kullaha lil ilmi wa khidmati ahli." Jiwaku, nafasku, ya kah, dan hartaku, kulluha lil ilmi, semunyaan aku berikan, aku serahkan jiwaku, nafasku, hartaku untuk kepentingan ilmu agama. Wa khidmati ahli, dan aku bakhadam, membantu kepada orang-orang yang ahli ilmu tadi, baik itu orang nang menuntut ilmu maupun ulama-ulamanya. Jadi luar biasa sidin ini cinta banar lawan ilmu agama. Nah, kemudian di antara perkataan sidin lagi bahwa ujar sidin, "Likulli man yaqulu innahu qalilul hazzi, alam yakfika hazzuka annaka wulidat musliman." Ya kah? Bagi kita, bagi orang-orang yang merasa bahwa dalam hidup ini kada nang kaya urang. Artinya tu, anai sugih kada, ya kah? Beisi pangkat kada jua. Sederhana lah. Terkadang bisa timbul di hati kita itu, bah, rasanya unda ni kadada apa-apanya. Melihat keadaan sorang, membanding kawan misalnya bungas, beduit, binian banyak katuju. Nah, membanding diri sorang, kada bungas, kada beduit, binian bejauh. Langkap nah, pandai. Tapi ujar sidin, alah, "Alam yakfika hazzaka," kada cukupkah ikam itu merasakan kekayaan tadi, bahwa engkau itu dilahirkan dalam keadaan sebagai orang beriman. Nah, ini jadi nikmat menjadi orang beriman ini lebih lagi haratnya, lebih hebat daripada dunia dan isinya. Jadi jika nikmat kita diolah, dilahirkan, dikahandaki oleh Allah Ta'ala menjadi orang beriman. Ini nikmat nang luar biasa, melebihi daripada dunia dan isinya. Allah memberikan kita, menjadikan kita, dan tanpa kita minta, Waktu lahir dari parut uma, Sauki ai, dijadikan oleh Allah Ta'ala kita sebagai orang beiman. Itu nikmat nang luar biasa. Biar beisian duit tu, Pan ai, 271 triliun. Tahu jua guru ja lah. Banyak banar kalau ngitu. Bah, lucut mahabisakan banar ai. Tapi kita dijadikan orang beriman lebih hebat daripada ngitu tadi. Jadi orang beriman nih. Jadi jar bahasa sidin tuh, itu nang ikam patut syukuri, perkara bungas atau kada tuh kada usah dipikirakan banar gin. Walaupun terkadang tapikir jua, tapi jangan dipikirakan. Nya ada, Pan ai, Allahyarham Gus Dur pernah sidin tuh memberikan nasihat. Di dalam kehidupan ini sidin masalah tuh dua aja. Ada masalah tuh nang kada kawa diselesaiakan, ada nang kawa diselesaiakan. Bila masalah tuh kada kawa diselesaiakan, jangan diselesaiakan. Nya kada kawa diselesaiakan, kaya apa pang lagi? Masalah tuh kada kawa kaya diselesaiakan, kada usah diselesaiakan jar sidin. Ya, kada kawa diselesaiakan, kaya apa pang? Nang kedua, ada masalah nang kawa diselesaiakan, ya sudah ai dah. Selesaiakan ai lagi. Artinya napa? Jangan tapi menggaduhi urusan Allah Ta'ala. Paham lah? Kaya ini nah, nang contoh nyaman lah. Kam ni kuliah, ulun kuliah guru ai. Kayapa kena guru mun tamat kuliah ni? Kada usah memikirkan tamat kuliah, jalani hari esok gin dahulu. Memikirakan nang 2 tahun, 3 tahun akan datang, mauk kepala. Paham kada? Maksudku tu jalanakan nang akan kita jalani esok itu sudah ai dah. Perkara seminggu kaina, sebulan kaina, kada usah dipikirakan. Berarti guru kada boleh lah punya rencana. Silahkan punya rencana, cuma jangan, apa bahasaku tu, taulak-ulak di rencana tu, maatur-atur sorang. Kena lah bilanya imbah buka ni nah kita nah buhannya lah anu ka gunung mana yu kira-kira nang mah. Ngitu dibahas, dirapatakan, dibahas. Kaitu aja. Ya kah, atur, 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 timbul jadinya kada. Hah? Silahkan punya rencana, kita tulakan hari anu, ya kah, sip sudah nah, dah, ya dah. Jangan nang kaya nang itu, ngitu dipandir pulang, ngitu dipandir pulang, habis waktu kita baulak-alik di situ-situ haja, lalu ibadah nang lain kada tegawi lagi. Nah, ya kah? Kemudian di antara daripada kalam sidin, ujar sidin, untuk orang-orang yang menuntut ilmu, sabatul ilmi bil muzakarah, wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu bir ridha asy-syaikh. Melekatnya ilmu, barikit ilmu ni bagi orang-orang nang mengaji atau masih menuntut ilmu lah. Nah, sabatul ilmi bil muzakarah. Amun ilmu tu handak barikit, handak hafalan tu kuat apa? Muzakarah, sering-sering belajar, membaca, maulang-ulang pengajian. Nah, wa barakatuhu bil khidmah. Barakat ilmu itu didapat dengan kita mangganii paguruan. Jaka bahasa wahini bakhadam lawan paguruan, itu barakat ilmu didapat. Banyak haja waktu sekolah tu kakawanan sama menuntut ilmu, tapi kenapa saikung ni misalnya imbah tamat tapakai ilmunya. Ada saikung sadang haja, ada saikung kada papa lalu. Padahal sama menuntut ilmu 10 tahun, sama 10 tahun. Pintar, kadang pintar nang ini daripada nang tapakai tadi. Kanapa? Jadi nang urang ini tapakai ilmunya. Nah, ini menangnya inya bil khidmah. bakhadam lawan paguruan. Nah, wa naf'uhu bi ridha syekh, dan manfaat ilmu tadi dengan ridhonya paguruan. Jadi mutalaah, belajar, bakhadam lawan paguruan, dan mendapatkan ridho guru. Bila tiga ni kawa didapat oleh seseorang, beuntunglah dunia akhirat. Nah, kemudian perkataan atau nasihat sidin terakhir, laisa qasdi minat tajamuli wa tazayyuni siwa ihtiramil ilmi. Tiadalah tujuanku, ujar sidin, ketika menyampaikan ilmu, ketika di dalam bab majelis, aku bepakaian berhias-hias. Jaka bahasa kita tu sauki ai begamis putih, pakai surban, pakai imamah, baharum-harum, maandak dupa, segalaan tuh, babagus-bagus penampilan, kadada tujuan lain jar sidin siwa ihtiramil ilmi, selain memuliakan akan ilmu nang dibacakan. Nah, itu malai jangan tapi handak mahapak urang nang babolang-bolang ikam. Ya kah? Sangka baik kita tujuannya memuliakan ilmu. Panai, ni kada dihapak, disambati macam-macam. Ya kah? Nyata ai pian gue pian babolang pang malawan akan ni kada. Perkataan Said Maliki. Allahyarham Abah Guru tu kayapa? Takjimnya lawan ilmu tu nah, pakai pakaian nang harat, nang bagus, surban, selendang, gamis, imamah. Kenapa nang disampaikan ilmu pas haja? Nah, lain inya panai menggandeng bebinian bebolang nah tu bebungulan nam. Zolim ngarannya atau ka HBI atau ka Duta Mall misalnya, kan kada pas maandak pakaian untuk penghormatan lawan ilmu nang kita sampaiakan tuh. Kita memuliakan ilmu, ya kah? Mun kada khilaf, sauki ai Imam Malik, mun kada khilaf, sidin tu ketika orang baelang ke rumah sidin, ya kah? Kemudian meminta akan ilmu hadis, maambil sanad hadis. Oh, kada sembarangan sidin langsung membari, hadang lu jar sidin. Nah, lengkap pakai gamis, imamah, pakaian kebesaran sufi itu. Bang, kenapa? Ni nang disampaiakan hadis Rasulullah, ilmu Rasulullah, menghormati ilmunya. Pas saja. Ya kah? Pas saja tuh, lain nang kada pas andakannya tadi. Bejalanan kah? Ya kah? Maulah konten kah? Nah, itu kada pas. Amunnya menuntut ilmu, muzakarah, majlis, atau ziarah ke makam-makam orang soleh, bagus. Pakaian-pakaian nang bertajamul, bebaik-baik, baindah-indah, behias-hias tadi. Tujuan apa? Ihtiramil ilmi, memuliakan ilmu, ihtiramil ulama, ihtiramil wali, ihtiramil apa, kubah, nang urang di kubah nang kita ziarahi itu. Bagus-bagus pakaian kita, baadab bahasa kita. Itu. Jadi jangan sangka jahat lah lawan urang kaya itu nah, ya kah? Di antara karamah sidin bahwa sidin pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ujar sidin, "Ya Allah, bila ulun sampai umur, ulun meminta meninggal dalam keadaan ulun puasa, dalam keadaan ulun berada di tengah-tengah santri ulun, dalam keadaan ulun di tengah-tengah kitab-kitab ulun." Permintaan sidin. Allah mengabulkan akan permintaan sidin. Sidin meninggal pada tanggal 15 Ramadan 1425 Hijriah, setahun kurang lebih sebelum Allahyarham Abah Guru meninggal. Sidin 2004, Abah Guru 2005. Ramadan 2004, pertengahan Abuya Said Maliki meninggal, nah, Rajab Nang 2005-nya, Allahyarham Abah Guru nang meninggal. Di permintaan sidin itu meninggal dalam keadaan puasa di tengah-tengah murid-murid sidin, di tengah-tengah kitab, di dalam kamar sidin. Luar biasa. Di antara karamat sidin, berapa kali sudah bubuhan Mekah hendak memindah. Nya di Mekah tu, jamalai bilanya meninggal setahun 2 tahun, bilanya tulang belulang ja lagi dipindah buhannya. Dipindah buhannya. Soalnya situ kada banyak lahan. Dipindah buhannya. Nah, berapa kali sudah apa, menabuk kuburan sidin, ternyata masih utuh lagi. Masih utuh awak sidin, kadada ubah-ubah, kadada, kada jadi handak memindah. Nah, ya. Di antaranya sidin, di antaranya lagi Syekh Muhammad An-Nawawi Al-Bantani, Syekh Nawawi Banten. Nah, itu ya jua tuh. Puluhan tahun sudah jasad sidin berapa kali handak dipindah, kada hancur, kada jadi memindah buhan Mekah. Ya. Di antara karamat sidin, pernah murid sidin datang bahwa mahabarakan bini keguguran. Nah, jadi ujar sidin, dijulung sidin akan selendang sidin. Selendang sidin lawan murid tadi. Jarat ikat di parut bini ikam. Dibawanya, diikatnya suai surban sidin tadi ke wadah nang bini, ternyata biiznillah, dengan kehendak Allah, biqudrati wa iradati, ternyata kada jadi keguguran sampai sempurna kawa melahirakan barakat selendang nang sidin julung. Ya kah? Ini jaka babarakat kujulung kam, ikam panai. Kalau handak bedatang lawan binian, ya dek lah. Ulun terima aja. Lawan guru aja. Wah, aja panis sakit lalu. Nah, itu di antara karamat sidin. Jadi orang-orang saleh ini Allah memberikan satu keistimewaan kepada sidin, menunjukkan bahwa apa? Bujurnya ubudiyah sidin lawan Allah Ta'ala. Kita ni jaka bujur-bujur gin sauge ubudiyah lawan Allah Ta'ala, ada ja tu nang pina ganjil, tapi nang baik ganjilnya lah. Mun ganjil kalakuan, nah, ngalih itu pina mengganjil, nang ganjil nang baik tu, nang apa, khawariqul adat kita tu ada ja, cuma kita ni masih balum pas lagi di ubudiyah. Balum pas lagi, ya kah. Jadi mudah-mudahan dengan barakat kita malam ini maadakan haul sidin Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, kita barataan, zuriat kita, ahlu bait kita, Allah jadikan sebagai orang-orang yang mencintai kekasih-kekasih Allah, dan kita barataan pun dicintai sidin. Mudah-mudahan kita barataan salamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na ma amilna min anwa'il khairat fi hadzal majlis barakatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu ila hadrati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ali baitil kiram wa sahabah wal qarabah li rasul ajma'in wa anit tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, summa ila ruhi jami'il awliya wa syuhada wa salihin, summa ila jami'i masyayikhina muallimina wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim wa amwatil muslimin ajma'in, khususan ila ruhi sahibul haul Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, anallahu karim yataghashahum birahmah wal maghfirah, summa ila ruhi syekhuna Ustaz Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa ila ruhi Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, wa ila ruhi Syekh Muhammad Al-Azhar Ad-Dimyati, wa ila ruhi Syekh Muhammad Al-Busiri, wa ila ruhi Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, anallahu karim yataghashahum birahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihi wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah, summa ila ruhi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa ila arwah man la za'ira wa la zakira lahum, anta a'lamu bihim bi asma'ihim wa awsil ma sawbajrika min ilaihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wanhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wanhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wanhum birahmatika ya arhamar rahimin. Summa ila ruhi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa ila arwah man la za'ira wa la zakira lahum, anta a'lamu bihim bi asma'ihim, khususan ruhi ummina. Hasan Hamidi Syamsuddin Haji Abdul Bayan Nisabdi Muhammad Raihan Haji Ahmad bin Haji Abdul Hamid Nurain Hamid Adnan Sumaila Ruhi Bambang Sudarmanto bin Soeb Suryadi. إن الله كريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وسد مثوب أجرك من إلههم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا واهد في قلوبنا وأبداننا واقض حاجاتنا واقض حاجاتنا واقض حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.